Ya, jadi uroe nyoe hana peudeukeue lé gerilyawan kota yue teungoh. Beutôi, beutôi, Bang. Beutôi. Uroe nyoe, geutanyoe, uroe nyoe meunoe, Bang, kan, ilôn solusi berarti saban lagèe droeneuh cit. Di geutanyoe saboh arah mandum. Cuman memang pendapat berbeda-beda. Ya, namun uroe nyoe daripada pendapat rakan-rakan mandum tacok saboh sebulat suara, tacok nyang gèt. Hai, berarti nyang ka rombah nyoe berarti tanggai 18, di Yan Kedah kan tameuduek mandum kan. Na geutreun ulama keunoe padit droe berarti keunoe u Yan, kalian tokoh-tokoh masyarakat, berarti akan geutreun keunoe mandum kan. Kalian ban 12 boh negeri, ketua-ketua cawangan mandum itreun mandum. Kalian Abi Haji ni pih na geujak keunoe, kalian. Ka donya, tapi awai hana. Ya, jadi uroe nyoe hana peudeukeue lé gerilyawan kota yue teungoh. Beutôi, beutôi, Bang. Beutôi. Uroe nyoe, geutanyoe, uroe nyoe meunoe, Bang, kan, ilôn solusi berarti saban lagèe droeneuh cit. Di geutanyoe saboh arah mandum. Cuman memang pendapat berbeda-beda. Ya, namun uroe nyoe daripada pendapat rakan-rakan mandum tacok saboh sebulat suara, tacok nyang gèt. Lôn meunan pendapat. Jadi masalah dawa-dawi bacut-bacut hana masalah. Cuman nyang bèk tapeukabeh gob ataupun nyang bèk tahina-hina gob, tapeugah keu gob nyang kheun-kheun, nyan lôn hana galak lôn peugah jeuet terang nyoe lakèe meu'ah, Bang, kan. Droeneuh peugah haba beutôi, meunoe kan hana beutôi, memang ateueh garéh nyang neupeugah nyan. Meunyoe peugah bèk takot droe. Jadi meunyoe, ya, persiapan nyoe bansa Aceh cit ureueng beuhe, jameun kan dari datu nyoe ureueng prang dulu. Uroe nyoe Bang Samsudin kan, Samsuadi, uroe nyoe kan, nyang penting beuna meunyoe keutika ureueng Aceh nyoe beuna ureueng peuphon sagai lé. Meunyoe keutika ka na ureueng peuphon, meusti na peungikot ikot. Jih ka lheueh neupatéh. Meunan cit di kamoe di Malaysia inoe kan. Jadi meunyoe keutika na ureueng peuphon lagèe nyoe contoh tapeugöt Maulidil Rasul Akbar dan saboh bansa ban 12 boh negeri di Malaysia, tika teujalan laju. Nyang meunan. Meunan cit meunyoe tapeugöt itanyoe peunggerakan di Aceh, meunyoe keutika ka na ureueng peuphon lagèe Pang peugah meunoe, otomatis akan berjalan. Iya, uroe nyoe karena meunoe nyang tapeugah. Uroe nyoe kabinet-kabinet uroe nyoe hana konkret lom, makanya han geupeuleueh. Han geupeuleueh idea lagèe Pang peugah. Hana konkret lom, droe geubri geuakui cit. Ha, gohlom seulamat, gohlom na teujamin, gohlom na keubutuhan dana di geutanyoe. Jadi, ilôn sabe-sabe kupeugah bak ureueng nyoe. Uroe nyoe cit neupeunyata droe supaya bansa Aceh mangat jipeucaya keu geutanyoe. Nyang meunan, makanya uroe nyoe sistem dalam kabinet cit neupeugöt perubahan. Jadi, bèk neuboh ureueng-ureueng nyang koh-koh bok u muda, bèk neuboh ureueng nyang hana intelektual. Jadi, neuboh ureueng dalam kabinet nyoe ureueng nyang dipeucaya oleh bansa, nyang hana pernah geukhianat bansa, nyang beutôi-beutôi na maruah, nyang beutôi-beutôi aneuk didikan wali neuboh dalam kabinet. Jadi, meunyoe keutika uroe nyoe neuboh ureueng-ureueng biasa, nyang hana top, nyang hana teukeunal, memang beutôi-beutôi ka ureueng peujuang, jinoe payah uroe nyoe untuk tarangkulkan dana, kupeugah sabe-sabe meunan. Jadi, uroe nyoe Pang, insya Allah, ka na perubahan sistem Pang. Nyang meunan, insya Allah, ka na. Berarti. Makanya tapreh lé. Tinggai Teungku ini. Nyambang. Nyoe. Tinggai. Hai, berarti nyang ka rombah nyoe berarti tanggai 18, di Yan Kedah kan tameuduek mandum kan. Na geutreun ulama keunoe padit droe berarti keunoe u Yan. Kalian tokoh-tokoh masyarakat, berarti akan geutreun keunoe mandum kan. Kalian ban 12 boh negeri, ketua-ketua cawangan mandum itreun mandum. Kalian Abi Haji ni pih na geujak keunoe, kalian, peue takheun, daripada Sabang pih na ijak, kalian Abi Lapang pih na geujak jih keunoe. Oh, bacut-bacut. Nyang lôn tanyong peue khusus meurumpok untuk secara neubahas masalah Aceh atawa neupeusigoe ngon Khanuri Mulod? Kamoe kan, kamoe na room di inoe, na bilék khusus. Jadi ureueng-ureueng nyang penting eunteuk kamoe mulod-mulod jalan laju, kamoe peugah haba, peugah haba laju. Nyang meunan. Meunoe Bang Jra. Ji, tanyoe na tamu-tamu VVIP nyang hanjeuet ureueng teupeu, na tamu undangan nyang ureueng bebas. Jadi meunoe tapeugah, meuseu droeneuh meulangkah keunan, lakèe meu'ah tapeugah jeuet trang VIP droeneuh hana meurumpok. Cuma untuk pajoh-pajoh khauri mantong, meunan man, Bang. Nah, meunan mantong. Jadi mumpung, ya, kan? Beutôi, beutôi. Maksud jih meunoe, lagèe contoh kan, tapeugah di cocok, lagèe contoh na undangan khusus. Undangan khusus. Kamoe kan, undangan khusus. Ya, nyang keu nyang Mam Azulung. Nyan teuh nyang kamoe lôn, meunoe jih. Dan undangan khusus nyan hana geuduek inan nyang paléng teupeue lé droeneuh Bang Jra. Nyan meunan mantong. Buka bahas, bahas, bahas. Ya, ya. Tadi péng akan lalu dari, melalui rekening. Wah, nyang masalah jih, awai meunoe cit kejadian jih. Dalam acara rapat segala macam pertemuan kan. Dan dari Amerika, Australia, negara tu. Nyang namun watèe tacék-cék, sama jih punya nyang kaji nyang lôn tanyong, hai dah jeuet nyoe beutôi-beutôi kan. Bèk lagèe nyang ka-ka meusu. Nyang na rugoe watèe, rugoe beulanja, hék dulu azan, kira ju jeuet keu buet tan nyang meunan. Meunyoe peugah a, beutôi-beutôi a. Meunoe Bang Jra, awai mungkin neuduk meunan karena geujak dalam organisasi. Nyoe kon geujak dalam organisasi, geujak dalam meunan groe. Jadi ureueng nyan secara hana sadar ureueng nyan harus na pengamanan. Beda dengan ureueng woe geujak geumé masalah organisasi, nyang maté kan ada efek keu ureueng Aceh. Tapi meunyoe bab negara geupeugah, nyan intel-intel MN nyang meunan Bang Jra. Muphom-muphom lah kan? Jadi kan, meunoe bacut. Dalam kemah bacut Bang Bang, ngon mandum, kadang-kadang ka telan, ka beurah haba pih roh ku kan. Jadi, watèe dilèe nyoe kan muafakat kebersamaan ulôn dalam anggota-anggota gerakan awai. Kan ka? Habéh keudroe-droe geuh contoh meunan, nyang lagèe teungoh peugah meunoe, Bang Jra kan? Bang Jra kan? Watèe uroe nyan, nyan teumasok na lôn-lôn cit. Jadi nyoe kan nyang undang-undang uroe nyoe watèe awai, makanya hana habéh geuwoe kan daripada hun-hun nyoe nyang undang nyoe, kali nyoe geutanyoe kon meunan tapeugah. Uroe nyoe nyang undang ureueng-ureueng nyoe adalah daripada Persatuan Imam, imam adalah keturunan ureueng Aceh berwarga negara Melayu. Nyoe nyang proses. Jadi hana meusebab-sebab ngon hun-hun nyoe nyang undang-undang. Jadi meunyoe ketika uroe nyoe berarti Persatuan Imam nyoe berarti nyang Melayu nyoe daripada ureueng Aceh nyoe hana geutem woe, beumakna uroe nyoe di ureueng nyoe berarti hana geutem peugöt Aceh berarti. Nyan sagai solusi jih. Nyoe kon masalah Doktor Yusra nyang undang, kon daripada Gurèe Rahman undang, kon daripada Ari Fadidah undang, kon daripada Teungku Utoe undang, kon. Nyang meunan nyoe daripada Persatuan Imam nyang na di Malaysia. Ureueng syiek geutanyoe, keturunan ketujoh inoe, keturunan ketujoh inoe di Malaya, di Kampung Acayan Kedah. Ureueng nyan lah nyang undang mandum-mandum teuk. Hun-hun nyoe ban 26 boh mandum. Nyang meunan. Geuyue woe keunoe Malaya, geuyue meuduek inoe Malaya, geuyue bincang inoe Malaya. Nyang meunan. Jadi kon melibatkan. Nyang meunan. Nyang keu tiep ureueng di luwa nanggroe pih bèk oke-oke mantong di luwa. Jadi woe dalam kiban keadaan di dalam nanggroe. Nyoe meusti harôh kalon cit. Meunyoe ureueng luwa nanggroe hana geukalon di dalam nanggroe, di luwa geu oke-oke mantong hana bèrèh. Kiban situasi dalam. Di kamoe nyoe, ya, watèe meuduek, nyang meuduek sabe bahu ngon Pangdam. Iji meunyoe paih ulèe, adak iku paih. Ma meunyoe ulèe singèt, adak iku pih singèt. Meunan mantong iji. Jadi peue tawoe. Karèt beuleu dapoe, dapoe kan. Meunan lah ngon haba gata tapeugah. Ya, nangkeuh. Ya, kan? Sesuaikan kondisi. Aku kondisi pu ureueng kondisi dalam nanggroe. Ah, detail power na neugara ju. Na lah su. Nyang peukara AFC neugara ju mak siek nyoe jih kira meuneucegah dan. Oh, jaga nyoe jih. Mana guru pun. Lagu daya duek na lam gantoe tacok cane, tacane utak aboh pun meucen dan tadi. Yalah WC gede. Meunan lah abang. Le perubahan nyang gampang ka ada peugah. Ilôn keudroe pribadi. Ya, lôn keudroe pribadi. Watèe awai, lôn peugah bak droeneuh. Watèe awai, ureueng di Aceh nyoe mandum hana pakai jilbab. Umum jih hana pakai jilbab. Keutika lôn ba gunting lam pasai, ukoh ôk, hana teungoh nyan banmandum pakai jilbab. Nyang ka lheueh aksi ka lheueh peugöt. Sampai uroe nyoe kalon bukti keudroe. Ya, no, kadang-kadang tanyoe kan, maaf, bahasa kedua. Kadang-kadang tanyoe Aceh pih darah teuk, bukan lagèe nyan. Oh, ban tapeugah masalah perang, jih kon lagèe nyan sebenarnya cara seumiké kan. Persiapan, contoh ka lheueh geupeugah lé Bang Mu bunoe. Kan hana nyata ureueng nyan memang na terkendala dengan struktur nyang hana berkompeten. Cuma geupaké nyan untuk bisa lebih maju, peuduek lé ureueng kana supaya na terbentuk ureueng nyang tagantoe, peuduek ureueng nyang kapa. Jadi, peugah perang kan peugah kabinet, lé bupa, datu, ureueng carông lé baru, lé baru. Nyan meunyoe langsung ju meunan lagèe darah tu tajak, cit kacau ju kan. Ha. Jadi beutapahamilah bahasa ureueng bahasa nyoe dan peugah nanggroe. Meujalan peugah meuthon polom nanggroe. Nyan kadang nyan jalan teuki hanjeuet secara langsung uji. Mana bangsa tanyoe darah tu mai peduli kadang. Ya, beutôi di Sop. Tapeugah rumoh mantong phon-phon ilèe suah takue ureueng buat. Tangka, takalon tanoh si ilèe di geutanyoe peue keuh na suah taboh bak kayèe bak ko keunan, tatanom, supaya untuk watèe tapeugah, tacok tapak bèk itreun lah. Meunan jih cit. Dalam perjuangan nyoe pih sama lagèe tapeugah rumoh jih. Pelan-pelan jih. Hana mungkin ban tapeugah rumoh, ban ka ijok plan bak geutanyoe langsung ju jadi. Ka hana mungkin jih. Mungkin kadang-kadang taeu kondisi tanoh pun na suah tacah uteuen ilèe bak teumpat aneuk peugah rumoh nyan. Meunan cit jih dalam perjuangan uroe nyoe, negara aju kan watèe keudika ka meukarat lagèe nyoe kan, baru ka ramé teuh dalam kelompok contoh organisasi ataupun meunan kan di Tok Sop. Jadi baru tabentuk, ka takalon. Jadi tapeuyakin ureueng-ureueng nyoe lé. Karena pun ka ureueng perjuangan awai, le that nyang ka kecewa. Payah hai. Jadi tapeuyakin ureueng nyoe lé, makanya baru tatarék enteuk pelan-pelan. Tapi insya Allah, baik tarangkul lagèe nyan. Nyan ban, tidak salah. Oke, meunyoe taumpama keu rumoh jinoe tanyoe baru troh arsitek lah. Baru ya cek asam tanoh padum, ya kan? Nyan kalau bicara masalah semen, nyan baru ya cek asam tanoh, boleh tapeugah kan? Bèk itreun bangunan dan segala macam. Pernah langsung mari ju dalam, hana, baru arsitek nyoe, dengan gerancang deh. Nah, mana ada gerancang, tanyoe mari-mari bajèe-bajèe kan jadi dah peusiap baju luwa, meunan kali keupada ubong, dah pada bajèe-bajèe, hana peuduli, meunan lah ji, bintéh-bintéh dudoe nyan teuk. Nah, bèk langsung kama ju dalam, bèk langsung mari ju dalam kama. Di ujong bulut teuk ji. Ya, ya, betul, betul, betul. Jadi, ukeue nyoe beda prang jih ngon ata awai baroe jih. Nyoe baroe jih prang nyoe udeb lam glé, pih ada musoh. Uroe nyoe, nyoe ukeue nyoe dong prang lom, lam kantô Pangdam inan ada musoh. Kiban cara? Nyang gerilyawan nyoe harôh pike cara nyan. Kiban cara lam kantô Pangdam jih ada musoh inan. Meunyoe lagèe nyan, tuah dalam kantô Pangdam, tanyoe jeuet keu cuma lagèe na cara. Nyan keuh. Mana jeuet keu cuma cara ada mita. Nyang kheun gerilyawan, nyang kheun. Nyang hana mungken, mungken. Meunyoe tapeugah jak u timu, u barat jak. Pokok jih kan geutanyoe teutap taberusaha. Menentukan ada. Meunan mantong. Keyakinan geutanyoe harus ada. Ilôn meunan. Beutôi kupeugah bak droeneuh. Masalah ikheun igoe barangkapeue ka kheun laju. Ya meunan, ka kheun laju hana buku. Nah, ilôn teutap pedoman kepada yang satu. Makanya ilôn percaya kepada Allah. Meunan sagai pedoman lôn. Jadi meunyoe ketika ureueng peukabai-peukabai, ya silakan, hana masalah. Ya ban, di kamoe tetap memperjuangkan. Ya meunan kamoe lagèe lôn nyoe memang beutôi darah Aceh, bangsa Aceh, malah ureueng keluarga mandum dalam perjuangan. Jadi meunyoe ketika singoh hana lé lôn, tetap aneuk lôn harus diturunkan perjuangan nyoe. Walaupun lahé inoe Malaya, warga negara Malaya, tetap harus kaperjuangkan ikah aneuk untuk bangsa keuh. Dua lagèe nyang kupeugah bak aneuk ku, buku-buku mandum na pat kuba buku sejarah Aceh. Hana kupeugah deuh. Sampai kupeugah bak droeneuh di workshop kan. Meunyoe di luwa kah aneuk bahasa Melayu ju kupeugah haba, bahasa Inggréh ju ngon-ngon. Tapi meunyoe di rumoh, tetap bahasa Aceh peugah haba. Neupatéh di workshop, neujak keunoe u Penang ku. Oh, lôn patéh, lôn patéh, lôn patéh. Ya, kupeugah neugara ju, sampai meunan kupeugah bak aneuk. Buku sejarah tetap kujai, enam boh. Hai, meunoe, Bang. Contoh jih kan lagèe aneuk almarhum Sanusi Junid. Ya kan? Meurumpok geuh nyan, keu mangat bahasa Aceh juga nyan. Bahasa Aceh, bahasa Aceh peugah haba. Karena pakon? Memang didikan ureueng chik geuh nyan hana geubibah sejarah. Makanya geuh jinoe sering woe Aceh, bahkan jinoe na peugah usaha di Aceh jih kan. Na makanya jinoe peugah kan, kepada rakyat Aceh, bangsa Aceh nyang na di Semenanjung Malaysia kan, neujak keudeh neukalon teuk ureueng Aceh, ureueng geutanyoe nyang ka beuketurunan, ka tujoh boh keturunan ka, teutap bahasa Aceh peugah haba. Ci neujak neukalon. Hana berubah. Assalamualaikum warahmatullahi. Nambah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalon. Jadi geujak keudeh enteuk watèe uroe khanuri mulod na. Jadi geukalon enteuk, nyoe enteuk, geupeugah haba lom ngon bahasa Aceh watèe geupidato enteuk ureueng Aceh, geupeugah sejarah Aceh. Ya meunan. Pokok jih uroe nyoe kan, di geutanyoe tetap pendirian nyang saboh uroe nyoe. Masalah berbeda pendapat nyan terpulang kepada masing-masing individu. Ya meunan. Enteuk tacok solusi nyang gèt. Tabulatkan saboh. Nyang meunan, ilôn meunan pendapat ilôn, meunyoe contoh nyang blah dawan, jih hana aju di tosok. Oh, ka ikheun keu lôn, ka kapeue nyan pun peugah bang, kamoe noe lah, kamoe deh lah, ka peugah, hana beungèh ku. Lôn lagèe nyan pendirian ku. Beutôi ku peugah, nyang penting uroe nyoe kan, nyang penting até lôn tetap harus lagèe pang peugah cit. Nyang meunan, tetap geutanyoe harus tapeugöt perjuangan geutanyoe walaupun semampu geutanyoe. Nyang meunan, Allah nyang peuseuleusoekan geutanyoe, geutanyoe cuma berusaha sagai. Meunyoe ketika taberusaha, berarti brat-brat cit ketika Allah hana geupeuseuleusoe Aceh nyan untuk merdeka, hana cit. Nyan leumah kata-kata lôn. Ya, bang. Tapi nyang na meunurot nyoe tetap berusaha, diiringi dengan doa, geutanyoe. Biar berusaha mantong, doa hana, hanjeuet cit. Nyang meunan, beuseurenta mandum jih. Nyang lagèe pang peugah meunoe. Meunyoe ketika tapeugah, ya, gani leubeh péng saboh uni, keutiek ju péng, mungkin lagèe nyan ka hana mungkin cit. Nyang ban beutôi nyan, lôn oke lah, berarti lagèe nyang peugah, lôn hana dawa nyang ban kan. Jadi nyang na meunurot nyoe di geutanyoe sesama bangsa uroe nyoe beujroh teumandum. Nyang ban jadi meunyoe ketika na agenda nyang na keusilapan dalam tapeugah haba, bèk taponis laju barangkaho kan. Nyang ban tabi saran nyang göt. Peukarakan.